Pini lake ilitum ningkan akangthin girja kedunji masi, kedun ma kedunde ma, lasi pini nimarli sitame do-o pusi than pondetpo. Lasi Radhika Rongpipi alang ke ni 30, lapen Miriam Singnarpi alang ke ni 41, lapen Lina Rongpipi ni 28, lapen Rina Hansepi ni 58, lapen Moriam Terangpi 51, lapen Budumi Terangpi ni 24, lapen Rosna Tokbipi ni 10, lapen Romi Tipi ni 33, lapen Serhun Ronghangpi ni 52, lapen Narjima Hansepi ni 34, lapen Arati Tokbipi ni 30, lapen Mumita Terangpi ni 31, lapen Anisa Hansepi ni 21, lapen Romili Hansepi ni 20, lapen Renu Hansepi, lapen ni 21 nanglang, lapen Din Hansepi alang ke ni throk-vet, lapen Merina Terangpi ni 36, lapen Romila Terangpi ni 34, lapen Premi Terangpi ni 66-vet, lapen Renuka Singnarpi ni 34, lapen Sika Terangpi ni 32, lapen Kaling Kilingpi ni 35, lapen Manai Terangpi ni 31, lapen Monjir Singnarpi ni 33, home service pen pen ade. Lapen ke Anjali Terangpi ni 34, lapen Nini Methang ni 67, lapen Sabina Rongpi ni 50, lapen Sandana Thangtepi ni 36, lapen Kache Terangpi ni 10, lapen Kache Hansepi ni 12. Lahenlo ilitum ningkan kangthin girja dun pu late, home service pen pen lo. Lapen ke tibuk kethok lake ilitum first, second, third kedam di. Ningkan rang tame ilitum present chipi ponlo. Neli sitame ningkan rang ta longdede lake neli. Ilitum kelongle atum an tame ning oi nangne lake ilitum methang thap theja apotsi longdede lake. Lasi first kedam ke, lasi neli long nimarli banghini abang pen nangcherapdun asonte bepar di, adi sitame. Ada dalam serang, dalam serang. Banghini abang. Ko-an lo, minute. Keyboard. Lasi first kedam lake Serdihun Ronghangpi, lapen ke second lake Rinu Hansepi, lapen third lake Alisa Hansepi. Lasi alanglitum abang kethom abang asonte dak bepar di. Pine pen ke debate ne de. Mama si Priyan si de. Microphone si pathe chatha. Alisa Hansepi, dam ada ho. Microphone si pathe chatha. Sound si pathe chatha. Radhika ta mela bang de bang. Radhika ta mela bang. Do. Non abang ke lake prank lo de. 2023 pen 2022 kangdang apot. Lapen ke Miriam Singnarpi lapu abang non amelo. Ador so ke nelitum tame long thekthedetlo padam athai. Ador so Lina Rongpipi, lapen Lina Rongpipi, ke Miriam Terangpi. Dumi Terangpi pen Rosna Tokbipi, Rumi Kipi. Thurjada na de, ikan tum ta do la. Rosna Tokbipi. Adun Narjima Hansepi, Aroti Tokbipi, Momita Teronpi. Suki Charchung ya, ma thur tung ang de ma pi ma. Kedoreng mi ong ma. Nam ni te ni photo de. Romili Hansepi, Din Hansepi, Mirina Terangpi. Ben ador so ong ma thur ingtung ti del. Oh, pini anchu iphi longpo. Oi. Oi, ni ta dunai bolo. Anchu mo betul. Romila, Romila Terangpi, Romila Terangpi, Rani Terangpi, Kudumi, labangso present time di, present kacheron kachebak di, ilitum amek angden di, ilitum thekdun longlo. Wan ning arong, non apso ilong kit ko bangso kasu. Dok lasi non seneng aseng bang kami, lang kami anak kan biru kardo manong kethe dia mana lang itum, kengkam kejor pe rampo. Hallelujah. Chinghon ni ta kasu long ko lilo. Anchu iphi na de. Sika Terangpi, Kaling Kilingpi. Paklem ho, ot thip ya ni. Ibulan mita robot kali. Dongri tiga nda. Hallelujah. Manai, Manai Terangpi, Manjor Senapi. Nangkedunde abangpi atum duar aphan ke biti koko. La, hala he, jet fighter pen le mau, jet fighter pen. Duar kami nangkedo jet fighter pen non anong e, jet so et kami kedeng dia aphan. Kache Hansepi pen Kache Terangpi. Hala extra bikong hadak. Em pidam lo, hala. Doro part pen nangje chinghon ani atum pini di Arnam ahem kangthir adu lapuson si alanglitum kedamtang ateng kan alanglitum kachibidun pen pini. Kare Hansepi. Hallelujah. Hankem apa kami na em pidun jana. Ram paprap jin jin non. Em pidun anu. Oh. Lagi sinar pi bang bu. Ato be si tangla bang ma. Dah, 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 bu yo. Nong ilong kono. Yo. Dah, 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 lang, litu lang, guys. Kono lo. Number tum lang la lo bo. Ini kelong ni tolong. Angke. Kelong ni tolong ke nang itu amen si thali non, chinghon di itum non. Men lakha pon bom lo. Non abang ke mondoli asor aphansi arpu pilo lapen ke, kepadam lapen kedolang ke itu. Kangjinso le nanglitum along pachirapdun bomlo nang. Choro parpiklo. Anuttin aphan sitame choro parpiklo di lapuson pini keprek je kangji pusi. Lasi nelitum ong-edet sitame, anuttin sitame, la-anvet a-present sitame, aning chepangsam ponpo puson sitame chiningrilo. Lasi nelitum thekthedet, mante lukok, mante chokchedet, sitame nelitum aphan, Arnam aphan langra nelitum aphan diya tha. Lasi nelitum aphan nangkejapon abang, di. Singhon Pastor arni alangli bang asonte choro parpik di. Alangliphan ilitum kepinai ke sitame dolo sitame ilitum chipi thekthedetlo, la sitame diya chehanglo aphrangsi, lasi Pastor arni aphan sitame. Hallelujah. Non chinghon ilitum a-pastor arni ke puli longponlo, ri ada ke nang. Choro lo chairman, neliphan sitame, nelitum aphan sitame apor pipo. Lasi nelitum ahin pen bang e mondoli keja atum aphansi penang ke asapso gift chipipon-i pusonsi nelitum chingvai ponlo, lasi a-gift ma theo kali sitame asapso sitame abang pute sitame ning kangsam pen dengponpo pusonsi ning thelo. Lasi non itum mondoli itum aphan pangri kejapon abang chinghon Pastor R Hanse alangphansi malomso kethur pen dais te alangphansi chiningrilo. Lapen adunthu abang ke secretary K Singnar alangliphan sitame lo, lapen adunthu Deacon H Terang, lapen ke banker R Singnar and chowkidar R Ingti he. Diya aphan nelitum ahe atum aphansi pipon chotlo, assistant atum aphan abang ke pipon pedetlo, ning oiri. Go, go, go. Rumi sumiri jale tha. Youth brother bahini chura tu bemesen. Pastor, Agi kota ke theo ne, Samsung ne. Lolo, nani so nang posi. Please visit your seat. Hello, arpu klem nangji pulote, yo bang e. Chepedung oi. Choro parpiklo, pini ilitum aman kedo amei Hemphu pen apor kipi apot choro parpiklo, la apar sitame ning arong parpik nangji, lapen chehokpik nangji. Pini ilitum 2023 pen non 2024 an ilitum aphan ekejapon, nimarli atum sitame, president lapen secretary lapen alanglitum along kacherapdun atum lapen prekjam prekjam kirim kibi atum sitame do. Latum kadokave aphan sitame ne Hemphu Jisu amen pen alanglitum aphan kardom pilo. Athema alanglitum keklem pen mesen pen ilitum aphan ekeja pen apot pini ilitum masap sovet anong-e sitame ilitum aphan kepajir apot kepajir pon pen apot ning arongpik chehokpik nangji. Ilitum Karbi atum pulo chikung amon, angun taman kodi. Lasi ilitum asap eta kelong apot chehokpik nangji abangphutin sitame, mane abang ke matha thai, mane kethe-o, mane ke asap et, lapuson nanglitum aning kipi do tahai, mane abangpi abangphu ke. Sitame nanglitum matha ri, athema arpu pensi langdetlo, dei. Jongsi keklem atum jongsi asap aring pudi ili aring ingtui chot lote halatum ke anong nam sitame ilitum sakori keklem atum ta lason thakthak dei. Aring jongsi ingtui chet te dorma ta artha chet. Ba laso tolot lote komchet. Hi lason thakthak si alanglitum sitame ilitum aphan papichot pathechot. Asai si ilitum aphan lang peme si ilitum aphan pilo. Ning arongpik nangji abangphutin lapuson kelong nangji a-or ave sitame ilitum Arnam angno along kelongdun apot ning arong nangji. Lasi neli kaprek kepaklang nangji lake pening ilitum 2024 aningkan kelongpon atangka kapadam labang, 98,590. Arleng alam pen ke 7,98,790. La-an atangka ilitum nimarli atum longponlo. 1 lakh chokche ke ilitum 300 ra ko-an ya ansi ilitum paphichotlo. Hello. Hasrolo pulo nangtum keklem abang aling si atum nimarli secretary alangtum keklem pon si kaduk tiklo. Keklem pen apotsi pini ke aphu pen chonglo. Lapen ako hang pon thulo. Sang chike batan kirim abang. Dei lake ilitum angjirlo Anjali Teronpi alangli dode avene. Do asonte bang ko prapjin aphan chuninglo. Avedet bon. Lasi puthot mo alangli next le alanglitum aphan puthot invite pon tunang lahelo nelitum non apor nanglitum aphan kadokave chini alamthe la helo. To, choro party lo, ilitum adikon lo, lapen ke ilitum ex recording lo, alanglitum pen ajoksi labangso present kipi pon long apot, choro party nangji, to, lasi, mane ako do thulang tangte, nanglitum aphan apor pilo, kini, kena. 94,200. 94,240. Total atangka lo kadokave hopta phokep atangka. Lasi labangso atangka nelitum kapedam hisap laplo. Kedolang, non neli along kedolang, 11,300. Lapen nelitum dam kahisap ahut. Hemphu si recho, pirthe choknon, ning arongnon, kalo.